Mire, was hat er hier denn noch? Mi iro al Londonon, a Londono alian foion. Nun mi devas mortigi dudek homoin, sed ne devas esti en unu nivelo. Crei du zombioin, tion mi faros automate post iom da tempo, kai ancora mi devas crei unu brutan zombion. Brutan? Nu, io tia. Jen, mi povas tui fini tiun ĉambron, kaj se tiu zombio jes, nun mi devas ŝlosi ne, fermi tiun pordon por ke ve, jam por ke ti estas malpli la spaco por la homoj por fuĝi. Do jen, tiu zombi homo ne mortis, sed iĝis zombio. Do tio bonas por ke ĉar signifas ke malpli rapide tiun zombion estos morta. Kaj mi havas specialan zombion, ĉar tiu nu al tiu okazis mutacio. Kaj ĉu ĝi povas preni tiun? Jes, fakte mi pensas ke ne, preskaŭ mi volas provi. Oh, fek. Ah, tio estis malŝparo. Mi volis ke mi povu mortigi ĉiun homon, ĉar tio signifas ke unu malpli da kranio okazas ĉi tie, do la paniknivelo pli altiĝas malpli rapide tiel, kaj tio estas grava por la progreso de la tuta ludo. Do jen, nun jam estas tiu krisigno, kaj tio signifas, ke nun ili komencas esplori kiel kuracii la viruson. Do jen. Mi ne gajnis multe da monon, da mono iel, do mi ne povas fari multe nun. Mi povus aĉeti novan minon, sed nu, mi supozas, ke mi ne faru tion. Mi ja povas fari ĉi tion, ĉar tiun mi havas unu, kaj do eble povos uzi. Do jen, tie okazas nun la esploron kontraŭ la viruso, do mi devas provi iri tien, por ke mi povu haltigi, almenaŭ iomete, tiun esploron. Do mi supozas, ke mi povas iri al Athens. Mi petas pardonon, mi ne konas multe da Esperantaj nomojn de urboj. Fakte, mi kutime preferas simple uzi la anglajn nomojn aŭ la nomoj en la lingvo, en kiu la urbo funkcias. Do, se mi faras, mi volas provi havi homon, kiu estas infektita ĉi tie kaj ĉi tie eble. Do, mi povas ekzemple provi jen, tiel, tio bonas, tie, tie, kaj tie. Tiel ne estas multe da. Ne, mi ne volas, ke vi iru tien. Jen. Se la homoj fuĝas de unu, ili verŝajne trovos alian. Tiel. Do tio bonas laŭ mi. Jes, iru jen. Do nun vi povas vidi, kial estas grava, ke la zombioj vidas for, por ke ili ne hazarde promenas en iu parto de la mapo sen ataki novajn homojn. Do bone, nun mi devas uzi granaton por mortigi almenaŭ tri homojn. Sed unue mi mi devas montri ĉi tion, ĉar nun mi havas unu. Nu, ĉu estas dono A ankaŭ en Esperanto? Verŝajne ne. Mi devas kontroli tion poste, sed unu plibonigon pri por al kiu mi povas elspezi tion tipon de ne vere estas mono, sed valuto, mi pensas. Kaj mi povas elekti unu el tiuj tri plibonigoj. Zombio, kio estas por havi alian tipon de zombio. Ĉi tiu pli altigas la nombron de moneroj, kiujn la homoj faligas, kaj ĉi tiu faras, ke la zombioj
atacas pli forte. Mi pensas que mi volas havi pli da monon, ĉar tio estas ĉiam grava. Do jes, mi elektu tiun. Bone. Kaj mi devas, mi ankoraŭ havas granaton, do mi povas, mi ankoraŭ ne bezonas fari aĉeti tion. Mi supozas ke ĉu mi povas ne. La tria nivelon de plibonigo costas 1400 kaj mi ankoraŭ nur havas 1400 kvin, do mi ne povas aĉeti tiun, do mi devas eble nu la vivdaŭron denove plibonigi, ĉar tio ofte estas la kialo ke mi ne povas daŭre fari nivelon, ĉar tiu zombio jam mortis simple pro mi diru maljuneco. Kaj ili povas ataki iom pli forte per ĉi tio, tio ankaŭ gravas. Ankoraŭ mi ne bezonas ke ili rezistu damaĝon, ĉar ankoraŭ la homoj ne vere kontrabatalas miajn zombiojn. Ili certe faros ion poste, kaj tiam mi bezonos ĉi tiun, sed ankoraŭ ne. Do jen, mi faru unu plian nivelon, kaj kiel vi povas vidi, kiam mi sufiĉe infektas iu regiono, iu lando, aŭ parto de kontinento, mi malŝlosas plian, pli da ili, kaj tiel mi povas alproksimiĝi tiun esplorejon, mi diru. Do, mi devas denove mortigi kvin. Mi volas ke tiu pordo... mi ankoraŭ ne povas malfermi ĝin. Mi unue devas infekti homojn. Do mi faru tiel. Tri samtempe tiam estas sufiĉe bone, laŭ mi. Do bone. Nun ili povas... Jes, okej. Okay. Se mi nun fermas la pordon, tiujn homojn... Tiujn homojn ili certe povos mortigi, sed mi povas... mi forgesis ke mi uzu la granaton por mortigi homojn por tiu celo kiun mi havis, sed nu, mi faru tiam poste. Kaj nun ili la homoj komencas uzi policistojn kontraŭ miaj zombioj. Do tio estas eta problemo. Eble nun mi povas elspezi 200 pointojn al ĉi tiu. Nu kial ne? Ĉu mi havas specialajn zombiojn? Ne, ankoraŭ mi preskaŭ ne havas ilin. Mi ne bone memoras kiel mi havos ĉi tiujn aŭ fakte aliajn tipojn. Eble simple per infekti ilin, sed ne nur per tio. Ĉu ja? Ĉar mi pensas ke mi ja infektis kelkajn homojn. Nu, okej, bone, mi faru ankoraŭ... Oh jes, nu mi memoras, mi ĵus vidis ĝin, fakte. Post iom da tempo, mi povas simple atendi ĉi tie. Kaj tempo pasos, ili esploros, do mi ne devas ĉiam fari tion, sed ankaŭ miaj zombi-armeoj kreskas. Kaj nun mi havas kelkajn de ĉi tiu denove. Ĉi tiuj. Mi povas fakte jam preskaŭ fari plibonigi ĉi tiun, se mi faras alian. Nun, jen. Poste se mi havas unu pli, mi povas plibonigi tian tipon de zombio. Do, mi faru ancora unu nivelon. Kaj estas sufiĉe vasta, larĝa areo sen muroj kaj tiel plu. Kaj estas unu policisto tie, kaj se mi estas... Jes, mi pensas ke mi devas simple provi infekti tiun. Je la komenco, do mi faru tion, kiam estas bona momento. Do jen. Ah, bonege, kvar samtempe. Oh, tio bona, iras pli bona. Kaj pli da policistoj aperas post iom da tempo, ŝajne, mi forgesis tion. Sed mia armeo tie sufiĉe bone, fakte, do eble ili povas venki. Oh, ne, preskaŭ, sed ne tute. Kaj ne estas tri homoj en sama loko, kaj mi volas tion por ke mi povu mortigi tri samtempe per unu granato, do mi atendu por akiri tiun celon. Do bone. Tio estas Zombinator 3 Apocalypse, dankon pro via spektado, kaj kiel ĉiam, ĝis alia fojo.